Дорабаларын сахасыр информационный бери күнүскү таһартын көрөгөт. Берини Елизавета Васильева этабын маңнай кылгастык сүрүн сонунтан. Сахасыргар ойур бахардарынан седемнен Роспотребнадзор үлхеттере салгын тургун чинчиэллер. Батагайга гулеру таксида орто көрдөрүттен үрдүге белетенне. Немеге агрофирма Куран күндері батта хакимиле ахтыг оттур. Бүкіндерге кеңнер баханаларын кетагар бар сырге сылжанлар. Москва Коломенская паркага Русское поле ден мучому культуратын фестивалі ақсыз төгілін ұтылынна. Сахасыргар білген дауыны сойур бахар омайар. Мантан жаңыға, Горнайға, Кебейге, Ленскейге, мәне ханғаласқан юрбаға тоғыз уаттырар. Алданы ұз алданға ханғаласқан юрбаға төт бахар омуылардылар. Маны тәңе кихи дәбігіз тейбетір ақсыргар, ағуын бір терматочка бәлетелер. Опсай 314 кихи онна сүрбағыз техника уату бақсор үлі ақыттар. Терен турарка халганан ситемнен Роспотребнадзор үлхеттере салгын тургун чинчеллер. Ол курдук ааспыт неделяга Жакускайга бүлүүгө уонна жаңы баатагайгар углерод, азот оксидин, сера диоксидин тахымын өрөтөри 14 баробаналылар. Онуха баатагайга углерод оксиди орто көңүлөнөр көрдүрүүттүн үрдүгө белетенне. Тустаг нейленелях буңго коюуга тийбет бурго турар. Нейлене угарнай гаанан сүхүрбүттү белтете белеңите суох. Булчуттар Сударыстваны өні муниципальны еңі порталығар электронный сұртуға 2 стегілін тұргұту қақыттықтарын сөп. Білдерін күрдік манты инне ақсаны қачықта қылы бұл тұрға көңілілерге уачырат электронный көріңінен тәреллер. Саяпканы бері отайын сүрбі вәхіз күніттен кеха 6 частан сағаланар. Онны бұл билетті қаражан қыттын сөп. Электронный сұртуны ұтыға бәлемненеріндеттен бұл сұрту қасқардытын бұхарар инструкцион ғолынна. Оны тағынан қора түрдінен сербехі тұрғыту ұтылы. Манан сібәстен бұл чұттары бүгін кеха 5 частан 2 стегілін нытылар тесте хэнгэ кыттар гангараллар. Быйыл эми былдырыңы курдук туяктах кыллар бүтэр уна эхэгэ дейн качықтынар кыллар ганан электронны ушыратон орахи жавыт. Эми был анатывыт быйыл олгынан баран быйыл былдырыңы опыты туханаммыт атын механизмы ордывыт. Ол механизмдын бири билин белбекили жабыт. Онтон электронный учурп поллана жигне ошурат отын сүлбе беш күнүгөр кеха 6 жастан болур. Республика хаанатын үбүн туханыны контроллаган системата күйүрүйөгө. Бастатан туран националдык проекттерге онна гос программаларга болгон тоурулууга. Бу тухунан бүгүн Илдар Хан Айса Николаев муньякка кетендерде. Маны таңга кини бүлүү улуугар сурналыстар кытта ирсен таксыбытын кенне бүлүү корот бюджетин туспалан үйрөтө ханада деген тоголоду. Салкы Илдар Хан үгүс министерстволор нац проекттер локко келерге анан субсидияны ылуу көрөгөр саяпкаларын коюудан бир биттернетте. Бу вопрос эми контролго ылуларын ыйда. Маны таанын Муньякка сөйхө халыгын белемин суол өрөмүнүн вопрогун кепсеттилер. Айса Николаев кийин коракка суол өрөмүнүн каамытын неделе аксын кетирге соруйда. Куран күнү баттаха кахайыстыбалар кимиле ахтык оттуу сылжаллар. Немиге графирмага быйыл катай үйүнүлөрө кухагана суох. Онун бу күндерге бааханаларын кетагар баарсирдерге сылжаллар. Ону бүтердилер да өрүс арытыгар көхөктаяктар. Екатерина Мосова салгыр. Сала отухалар бакка сербери барытын оксон нөмүгү агрофирмага үлөгенем. Быйыл кайыстыва тыгынча 200 тонна оту кебеяктаяк. Онна 500 бен тонна синаһы, уанна балтыра тыгынча тонна сийлеһи гохтактар. Хата ходуһаларын үйүнүүдө сиддебет күйөгөт өрөннян сананы бөөксүтер. Мени бит деген этеңге барды. Техника бут тебеле. Та конечно кара жанара ханда бары. Бир оттан текушелемотун баран кардыгыр менден Кайыстыва отчуттары Каралыага үөрүяк сыстагас жон темир көлөнү эмие биэс тарбактарын курдук билер болан үлө атактанбат. Валерий Гаврилиев оксулубут оту муннан кара сарсырдаттан олорон турбат. Үйүнү коюу болан жа абырыр техника агаякта эргиэтин кытта күөгөт субуланан иэр. Салгы семени көрсөбүт, кините суох үлемие тардыларгар тиер. Семен мүнюлбут оту урлуунан ыксалынан сырыттарда быхыта орта күннеагы түбүгү бирихинерде. Ага, вот так.
Немигу агрофирма отчуттара онон бир күнү мүлчү туппаттар. Хайства быйыл туймада агрохолдинга кирен уматыга бар сапас жас даганы келбит. Онон кыстыр оту булуну билингите бээ күйлүгер. Екатерина Амосова, Прокопий Хабаров, Каңалас, Укустай. Республика Эрдинен бүгіннерге келер сылтыны лелехте ақты қағайстыбатын сайдынын туғынан сударыстыны программа барылын тула улахан терехнер болу тұралар. Бұ барылы ғыты қағайстыбатын салатын лехеттере мәңе ханғылыс қытылы бұт үхіз республикатағы форумыңа ұрыттылар. Сихили Зоя Герасимова материалы бір көрін. Бүгін тысырын алақтоқтырын үгістерін долгутар сүрін бапырос үйт соғы топкатын системеті әнекеден қайдақ болу оң туғынан ұрытығы үхіз республикатағы форумыңа жүрлігілінді. Тыға айстады министерстеті тыға айстадын салатын салаятшыларын специалистерінің нелергер үкке қайысқаны тұру орар. Бастықы көрінен чағыны қайыстываларға ұынар ұнақ төбөтігер субсидия бұғытынан берерге ден, онтон тәрәхіне қайыстываларға, оны бағыны қайыстываларға тұттар бұд үйттерігер әме закупашын сынанан төлі өққа ден. Екіз қайыс қабыт болығана үйт сынатын үрдетен баран, бұл чағыны да болуын, бағыны да қайыстыва болуын, тәрәхіне да қайыстыва болуын, бейін бе соқовыға терерде қаден вариан әме көрілі айтжар. Маныға тұй қайыстатын салатын салаятшылары оны специалистері саналары арасты ғылақ болды. Біз варианы тұқтығы, тойдақына тұ бастығы варианын баддақтарына, төбеғы ұллақтарына бұл кеге үйтін қанна батарара, онына тұғатты әппетіне әлбедейді түгенім тенеттеге субсидиядым бірдің өтшілді тұқтақтен, маны жағына еллер аға өрірқа тұқтара, онына боланы дұғайынды ойын бұл бұлата болан тақсыншы, қағайстыванның керегіне тұқтара, етенеме тұқыйды қанады дейін. Үхіз төгілін ұтылар форум 2 күн болла. Бастық үгін күттатшылар қапсағайғы онына мастарды ғытығыр көріқтестілер. 200 күн көрді оқстарқы онына канаттарды ғытығыр күн көрістілер. Бұл форум бейіға тұхаты ген бейгіне түмер. Опыт адыстағы бұд, объекттері көрібіт, ханған программалары ұрытағы бұд өлейін бұл форум бейіға күлі ақ нандалақ онына тұғалақ. Бұл ассоциация өтті күзбілін күзкөлі әлінерер, маңынатты пресиәті талан, замынат алылан үлейдерлер. Маңынат ұрылсан енігетін бұл тәрәйін, ұлатан, күйірен, күғыран, айдыдан бағыра өт. Тұй қайыстады министерстеті келбі тәтейлері бартын түмен республика пшестерінің ғығар жүлге тұруыран, келер сылларға үйт соғы топкатын системеті қайда құлелі. Қата сөрінәтшілері үйінәйіні бөбейдіген көк сайыны тұғалақты қатарылыр. Үлел ағырын еккіз түхімеғар бейхен ұғысыл жан ұғырсұттан тұқываға тиялырды олыр. Сайыңы сұрын пұт 500 кілі ұғыруата хайтеніне тонны құртопы дәлірі олыр. Мантан номлы 135 кілі ұғырсыны бұспыттар. Оны тәңгі сколата ғығар жылыр кетчілілер теплицыны тұталыр. 100 метр квадратны еліне ақ теплица анығы технологияға толыру жөрелігер болуқтақ. Отчытылар қата сөрінәтшілері үйінәйіні қайдақ олырдырын ұғычына өттінен әне білен көрін. Тақсықтақтыр. Үйрахан өттөтін әте үшіталар бұттып бұттары, оныттан опысқа әңені бар бұттары, оныттан күрі күйілдер өттін бұл лағыр оғылар производствені біргәделі әқпет. Заварингатын оңырдылар, қанаппа қылатылар. Тасы өттөтігер бігіне плашаққатын оғылуқтақ, ол плашаққаны мия бігіге оғылар бі бәлерін елерінен әте атысыпқатын оңырын вихәттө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 т
Билигин республикага сирахын комуйу гене оларын атыга лоқтоқ сибехе сираха кото тақсалик. Джукускай крестьянскай рынагар хаптаға сонна джежен амматтан кирдем. Хаптағы бир килетин мөхөк 6-10 солкобайга ылы қысып. Маны тәңе джежен барын етті 700 грамма 2-тінші солкобайга атыланар. Атыгыттар белетелерден сыына былырыңыттан улар ибадақ. Байка алтан кәлбі джежен 9 мөхөкка 2-тінші атыланар. Күндеде сибехе отону ежевиканы, малинаны, клубниканы Краснодартан, Москваттан ағалалар. Онтон Билюлугар сираха быйыл дөлге мордук джежен киіз теңеле қаһаңытағар дәлбе қоймыт. Онын бұ күндерге лоқтоқтор кыһыңғы қаһастарын болоналар. Александра Хабычарова сюжеті көркөрүн. Әлбе қоғылағы ия Замира Дагаюсова сылайы сирахын қоты қомыяр барғанялан сироптан кыхыңыға қаханар. Оғылар қыралар, оның дұробияны бөгір көтіуге, әдерия сираха ордық туғалағын битемине әлбеғін білетір. Ол күрдік бұйыл джежені сәрге кестіңіліға қаханғыды жылардағыр өлгімнік үміт оның Дагаюсовтарға битемине қахас бұйыл да әлбеғ болсу. Бүйін бастығы бұтында астығы өттіңіліға
то умит. Меден, эльбах, ухундук, джерки, это бедеретин долларар. Он биран аргата хамара мудбукалют. Че икки час ухабапыт, зато кюнгекки татахых бутын хэв, серге. Был сенен сирахай шугай, унюта хою, хапта семья хою. Джаджан каханды умит, аан умит. Эттенглах бутэмиеттон. Ханда юметан, камеямат вирю, коти баболан турабат. Бюлюге был сайн сагаланыта ардахтан, онтон куран кюнжел туран сираха делей, отон сугун болбукта хоютук телгене үммит. Онтон күн бүгін хаптаға ситен кихи барта тыға. Ол курдук бюлюг орат эбелере эмье айылғалын алтыған күйс сене эбинеллер, отон арахын комуян сеннерин күндүлюллер. Кыстырас бүтін бәлемнен әбет, оны тон ұттық күтөз, қаптағынан сүруіп, мұрыс оңырабыт. Тоғын дейті қынаты қаптаға сүрдәқ әмтәқ, кейеқі тұхалақ оғылырғы үрейдақтыры қаятықтырына оғылырғы сүруіп оңырын әрдәбет. Оны тон ұтонынан, маңығынынан, бұл сүгінінен әме оның барғанына сүруіп оңыстабыт. Бұйыр өсі орды үшігейді күмміт. Бұлдың көрдің бұтына қаптағаспы сүрді үшігей, оны қоп қойу бәп бәдін болы үміт. Сайын бір күне бүтін жылы қатар дейлеріне қағаста қағайқалар ойыртан орды баттар, сеппет жәжен ейлеғ үті күннерге, ие айылға ойғы баяңыттан бәріхіннерелер. Александра Қыбытшарова, Саға телевидениеті, Бүлі. Москвага Коломенская паркага Русское поле денучаму культуратын фестиваль ахсыстыгулуны тылынна. Манна усран коллективтер, художниктар, миниге сахасебелячилер күрэхтері өрегетоглю лахтикаста. Маны тэнгэ нучан ротоносториялыргар, нучак укунатыгар, джабэга хобоган амыт уанчака былаха көлелэте. Фестивальгы опсая бейхэнсеттер региондан икки тыгынча кейта горохам худна. Мантан уху келені округу сахас рэх көрдірді. Сюрін сыянага саха лыры жерейді, хомыз жүріскен тыгы тұтылында. Москва лохтоқтору саха эхитин комуғын таңағын семяған бейрі көрділер, ахым өйлі намсайдылар итені жерлергер өтті қаралағы ғыли тұтурдағы тарғастылар. Жон Сергей, ең раз региондартын нәхәл бәқсіл жәребет. Москваға олырыр, ең земеляктар бұтын нәхәл бәқтері бет, емек әлендер, сөғөлілер, сөбілі көрілілер, ұтарғалар бұтын көрілілер. Хомызчуттар ең атын региондартын емек әлендер, әйі сақалары біле бет, ең жәндер, олық сөғөндер, көлендер, хомыздақ, кулон ең ұлан бардылар ең деп күрдік. Разу көрәттіған, о, бұл саха ювелирдер, хамы үшуеттер, деді сәрген көрелдер. Бұл жастағы сақалы сонымы тетінік үміт неделі әстейлі ақ болын көрсу қадері.